Hemos estado unos días de vacaciones, pero ya tenía ganas de volver a la finca y de volver a ver a los caballitos, así que me acompañáis a esta tarde en la finca. En realidad las tareas que hay que hacer son bastante fáciles porque solamente hay que asegurarse que tienen agua, con lo cual he rellenado los bebederos y asegurarnos de que tienen comida. Pero bueno, este año como llovió tanto en primavera, todos los cercados tienen suficiente paja y avena salvaje que va creciendo. Me acerqué a revisar uno a uno y los pobres tienen mogollón de moscas ahora. Si alguien tiene algún remedio natural que podamos usar, se lo agradecería. Están llenos de polvo, pero están felices de estar en el campo.